J'ai tué de Blaise Cendrars. Ils viennent de tous les horizons. Jour et nuit, mille trains déversent des hommes et du matériel. Le soir, nous traversons une ville déserte. Dans cette ville, il y a un grand hôtel moderne, haut et carré. C'est le GQG. Des automobiles à fanion, des caisses d'emballage, une chaise balançoire de bazar. Des jeunes gens très distingués, en tenue impeccable de chauffeur, causent et fument. Un roman jaune sur le trottoir, une cuvette et une bouteille d'eau de Cologne. Derrière l'hôtel, il y a une petite villa enfouie sous les arbres. On n'en voit pas bien la façade, une tache blanche. La route passe devant la grille, tourne et longe le mur du parc. On marche soudain sur une profonde litière de paille fraîche qui absorbe le bruit traînard de milliers et de milliers de godillots qui viennent. On n'entend que le frôlement des bras balancés en cadence, le cliquetis d'une baïonnette, d'une gourmette ou le heurtement d'un bidon. Respiration d'un million d'âmes, pulsation sourde. Involontairement, chacun se redresse et regarde la petite maison du généralissime. Une lumière filtre entre les volets disjoints, et dans cette lumière passe et repasse une ombre amorphe. C'est lui. Ayez pitié des insomnies du grand chef responsable qui brandit la table des logarithmes comme une machine à prière. Un calcul de probabilité l'assomme sur place. Silence, il pleut. Au bout du mur, la paille cesse. L'on tombe et repatauge dans la boue. C'est la nuit noire. Les chants de marche reprennent de plus belle. Catherine a les pieds de cochon, les chevilles mal faites, les genoux cagneux, le craque moisi, les seins pourris. Voici les routes historiques qui montent au front. À nous les gonzesses qui ont du poil aux fesses, on les reverra quand la classe, on les reverra quand la classe reviendra. Soldat fait ton fourbi, pas vu pas pris, mieux vieux rousti. Encore un bico d'enculé dans la cagnotte de l'adjudant. Père Grognon descend ton pantalon, tiens v'là du boudin, tiens v'là du boudin. Pour les Alsaciens, les Suisses et les Lorrains. Pampan l'Arby, les chacals sont par ici. C'était par un soir de printemps dans l'extrême sud d'une colonne en marche. V'là le Bat-Daf qui passe et repasse, sauf les Toquinois, qui vont se la tirer dans 3 mois. Les camions ronflent, à gauche, à droite, tout bouge lourdement, pesamment. Tous s'avancent par à-coups, par saccades, dans la même direction. Des colonnes, des masses s'ébranlent, tout le tremblement. Cela le sent le cul de cheval enflammé, la moto sacoche, le phénol et l'anis. On croirait avoir avalé une gomme tant l'air est lourd, la nuit est irrespirable, les champs empestés. La laine du père Pinard empoisonne la nature. Vive la Ramon dans le ventre qui brûle comme une médaille vermeille. Soudain, un avion s'envole dans une grande pétarade, les nuages l'avalent. La lune roule par derrière, les peupliers de la route nationale tournent comme les rayons d'une roue vertigineuse. Les collines dégringolent. La nuit cède sous cette poussée. Le rideau se déchire. Tout pète, craque, tonne, tout à la fois. Embrasement général, 1000 éclatements. Des feux, des brasiers, des explosions. C'est l'avalanche des canons, le roulement, les barrages, le pilon. Sur la lueur des départs se profilent éperdus des hommes obliques, l'index d'un écriteau, un cheval fou. Battement de paupières, clin d'œil au magnésien. Instantané rapide, tout disparaît. On a vu la mer phosphorescente des tranchées et des trous noirs. Nous entassons dans les parallèles de départ, fous, creux, hagards, mouillés, éreintés et vannés. Longues heures d'attente, on grelotte sous les obus. Longues heures de pluie, petit froid, petit gris. Enfin l'aube en chair de poule. Campagne dévastée, herbes gelées, terre morte. Cailloux souffreteux, barbelés crucifères. L'attente s'éternise. Nous sommes sous la voûte des obus. On entend les gros pépères entrer en gare. Il y a des locomotives dans l'air. Des trains visibles, des télescopages, des tamponnements. On compte le coup double des Rimalos. La allemande du 240, la grosse caisse du 120 long, la toupie ronflante du 155, le miaulement fou du 75. Une arche s'ouvre sur nos têtes. Les sons sortent par couples, mâles et femelles. Grincement, chuintement, ululement, hennissement. Cela tousse, crache, barille, hurle, crie et se lamente. Chimière d'acier, mastodonte en rute. Bouche apocalyptique, porche ouverte. D'où plongent des mots inarticulés, énormes comme des baleines saoules. Cela s'enchaîne, forme des phrases, prend une signification, redouble d'intensité. Cela se précise. On perçoit un rythme ternaire particulier, une cadence propre, comme un accent humain. À la longue, ce bruit terrifiant ne fait pas plus d'effet que le bruit d'une fontaine.
On pense à un jet d'eau cosmique, tant il est régulier, ordonné, continu, mathématique. Musique des sphères, respiration du monde. Je vois nettement un plein corsage de femme qu'une émotion agite doucement. Cela monte, descend. C'est rond, puissant. Je songe à la géante de Baudelaire. Sifflet d'argent. Le colonel s'élance les bras ouverts. C'est leur hache. On part à l'attaque, la cigarette aux lèvres. Bientôt, les mitrailleuses allemandes tic-tac. Les moulins à café tournent, les balles crépitent. On avance en levant l'épaule gauche, l'omoplate tordue sur le visage, tout le corps désossé pour arriver à se faire un bouclier de soi-même. On a de la fièvre plein les tempes et de l'angoisse partout. On est crispé, mais on marche quand même bien aligné et avec calme. Il n'y a plus de chef galonné. On suit instinctivement celui qui a toujours montré le plus de sang-froid, souvent un obscur homme de troupe. Il n'y a plus de bluff. Il y a bien encore quelques braillards qui se font tuer en criant Vive la France ou C'est pour ma femme. Généralement, c'est le plus taciturne qui commande et qui est en tête, suivi de quelques hystériques. Voilà le groupe qui stimule les autres. Le fanfaron se fait petit, l'âne bré, le lâche se cache, le faible tombe sur les genoux, le voleur vous abandonne, et il y en a qui escomptent d'avance des porte-monnaies. Le froussard se carapate dans un trou, il y en a qui font le mort, il y a toute une bande de pauvres bougres qui se font bravament tuer sans savoir comment ni pourquoi. Et il en tombe. Maintenant les grenades éclatent comme dans une eau profonde. On est entouré de flammes et de fumée. C'est une peur insensée qui vous culbute dans la tranchée allemande. Après un vague brouhaha, on se reconnaît, on organise la position conquise, les fusils partent tout seuls. Et tout d'un coup, là, parmi les morts et les blessés, pas de répit. En avant, on ne sait pas d'où vient l'ordre, et on repart en abandonnant le sac. Maintenant on marche dans l'herbe haute, on voit des canons démolis, des fougasses renversées, des obus semés dans les champs. Des mitrailleuses vous tirent dans le dos, il y a des Allemands partout. Il faut traverser des feux de barrage, de gros noirs autrichiens qui écrabouillent une section entière, des membres volent en l'air. Je reçois du sang plein le visage. On entend des cris déchirants, on saute dans les tranchées allemands. On voit des grappes de cadavres, ignobles comme des paquets de chiffonniers. Des trous d'obus remplis jusqu'au bord comme des poubelles. Des terrines pleines de choses sans nom. Du jus, de la viande, des vêtements et de la fiente. Puis dans les coins, derrière les buissons, dans un chemin creux, il y a les morts ridicules, figés comme des momies, qui font leur petit Pompéi. Les avions volent si bas qu'ils vous font baisser la tête. Il y a là-bas un village à enlever, c'est un gros morceau, le renfort arrive. Le bombardement reprend, torpilles, ailettes, crapouillots. Une demi-heure, et nous nous élançons. Nous arrivons à 26 sur la position. Prestigieux décor de maisons croulantes et de barricades éventrées. Il faut nettoyer ça. Je revendique alors l'honneur de toucher un couteau à cran. On en distribue une dizaine et quelques grosses bombes à mélinite. Me voici le stage à la main. C'est à ça qu'aboutit toute cette immense machine de guerre. Des femmes crèvent dans les usines. Un peuple d'ouvriers trime à outrance au fond des mines. Des savants, des inventeurs s'ingénient. La merveilleuse activité humaine est prise à tribut. La richesse d'un siècle de travail intensif. L'expérience de plusieurs civilisations. Sur toute la surface de la Terre, on ne travaille que pour moi. Les minerais viennent du Chili, les conserves d'Australie, les cuirs d'Afrique. L'Amérique nous envoie des machines-outils, la Chine de la main-d'œuvre. Le cheval de la roulante est né dans les pampas de l'Argentine. Je fume un tabac arabe, j'ai dans ma musette du chocolat de Batavia. Des mains d'hommes et des mains de femmes ont fabriqué tout ce que je porte sur moi. Toutes les races, tous les climats, toutes les croyances y ont collaboré. Les plus anciennes traditions et les procédés les plus modernes. On a exploité des régions encore vierges et appris un métier inexorable à des êtres inoffensifs. Des pays entiers ont été transformés en un seul jour. L'eau, l'air, le feu, l'électricité, la radiographie, l'acoustique, la balistique, les mathématiques, la métallurgie, la mode, les arts, les superstitions, la lampe, les voyages, la table, la famille. L'histoire universelle sont cet uniforme que je porte. Des paquebots franchissent les océans, les sous-marins plongent, les trains roulent, des files de camions trépident, des usines explosent, la foule des grandes villes se rue au ciné et s'arrache les journaux. Au fond des campagnes, les paysans sèment et récoltent, des âmes prient, des chirurgiens opèrent, des financiers s'enrichissent, des marraines écrivent des lettres. 1 000 millions d'individus m'ont consacré toute leur activité d'un jour, leur force, leur talent, leur science, leur intelligence, leurs habitudes, leurs sentiments, leur cœur. Et voilà qu'aujourd'hui, j'ai le couteau à la main, le stage de Bono. Vive l'humanité, je palpe une froide vérité, sommée d'une lame tranchante. J'ai raison, mon jeune passé sportif saura me suffire. Me voici les nerfs tendus, les muscles bandés, prêt à bondir dans la réalité.
J'ai bravé la torpille, le canon, les mines, le feu, les gaz, les mitrailleuses, toute la machinerie anonyme, démoniaque, systématique, aveugle. Je vais braver l'homme, mon semblable, un singe, œil pour œil, dent pour dent. À nous deux maintenant, à coups de poing, à coups de couteau, sans merci, je saute sur mon antagoniste. Je lui porte un coup terrible, la tête est presque décollée. J'ai tué le Boche, j'étais plus vif et plus rapide que lui, plus direct. J'ai frappé le premier, j'ai le sens de l'arrêter. Moi, poète, j'ai agi, j'ai tué, comme celui qui veut vivre. J'ai tué de Blaise Cendrars, écrit à Nice le 3 février 1918.